Bonjour et bienvenue pour ce nouvel épisode de Mama Boulette. Si vous voulez ne rien rater et nous encourager, n'hésitez pas à vous abonner. Pour aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va préparer de bon? On va préparer du riz sauté aux légumes. On a besoin de quoi? D'un bol de riz, 2 œufs, une carotte coupée en petits cubes, un champignon noir qu'on a réhydraté puis coupé, un oignon en petits cubes également, 3 gousses d'ail, un pouce de gingembre, des oignons frits, 2 tiges de ciboule et un petit peu de coriandre, de la sauce soja claire, de la sauce soja noire, de l'huile de sésame, un petit peu de sucre. C'est parti. On allume la plaque, feu moyen fort, un filet d'huile d'arachide, quelques gouttes d'huile de sésame, le gingembre, l'ail, les carottes, les oignons, champignons noirs, une cuillère à café de sucre, un petit peu de sel, un petit peu de poivre. On pousse les légumes. On brouille l'œuf et on remélange tout. On a bien mélangé, maintenant on met le riz. On écrase bien le riz et on commence à faire sauter. On surveille que ça ne croche pas en dessous. Une fois qu'on a bien mélangé le riz, un filet de sauce soja claire, un filet de sauce soja noire, un filet d'huile de sésame. C'est prêt. Un petit peu de coriandre sur dessus, de la ciboule, un petit peu de citron, les oignons frits. Il n'y a plus qu'à manger, on va se régaler. Allez, bon appétit et à bientôt.